xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta amen hi lava ku va na xikhongelo xo koma a hi nga teki nkarhi wo tala hi ri karhi hi xeweta ni va ndyangu malandza ya Xikwembu lama nga kona exikarhi ka hina vuyeni bya le kule na le kusuhani a ni nga chumayeli namuntlha no lava ku dyondzisanyana katsongo 5 to 7 minutes. Aleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ku na siku ni dyondzisaka kunene, ku na siku ni chumayelaka kunene. Hi ta pfula tibuku ta hina eka Marka 10 eka verse number 27. Marka 10 verse 27 yi ri Yesu a va languta a ku loko va ri vanhu swa va tsandza kambe a swi tsandzi Xikwembu, hikuva Xikwembu xi kota hinkwaswo. Loko va ri vanhu swa va tsandza, kambe leswi tsandzaka vanhu a swi tsandzi Xikwembu, hikuva Xikwembu xi kota hinkwaswo. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Minkarhi yo tala ni xiyaxiyini na hosi yi ni pfuna yi ni hlavutela ni ya ni ya dyondza mhaka yin'wanyana ya leswaku ka humelela swo biha ka ha ku humelela swo biha swa endleka se ni ya ni ya vona ku ho leswi endlaku ku humelela swo biha ka ha ku humelela swo biha i 1 2 3 Se ni lava ku khumbanyana swilo leswi swimbirhi kumbe swinharhu kumbe mune leswi hi fanelaka hi lwa hi matimba ku hi swi papalata leswaku hi ta kota ku hlayiseka na hina hi kota ku ya emahlweni. Xo sungula nkosi wa vava a swi a wu olovi a swi olovi ku sukeriwa hi murhandziwa wa hi murhandziwa wa hina aleluya so number one Nchumu lowu hi fanelaka hi wu tekela nhlokweni hi lwa hi matimba ku nga hi fumi hi leswi vitaniwaka denial. Laha ku nga na denial ku na ku ala hi lahaya ka ku hi ri karhi hi swi vona ku munhu a nga ha ri kona mara hi hi nga tshembi na ku hi nga pfumeli ku munhu a nga ha ri kona se hi ku wa ha ri kona. Se ku ala lokuya ka hina ku nga hi vavisa, ku kumeka se ku bi na timbilu, mi kumeka ku se hi va na mavabyi man'wana lawa a hi nga ri na wona eku sunguleni. Ku ala ku pfumela ku xiyimo xi humelerile. Aleluya. Se hi ku wa hina a nga fambangi, wa hina u wa hanya mara mi ku mi swi vona ku munhu u fambile. Se mhaka yeleyo i mhaka leyi van'wani va hetaka na malembe a nge se pfumela ene swi va swi ku swi n'wi vavisa a nga tleli na vurhongo na ku dya kahle a nga dyi kahle na le ntirhweni loko a ka a tirha van'wani va pfa va n'wi vutisa ku ku humelela yini hi wena mi kuma swi teka vo 6 months swi teka lembe hi mhaka ya ku munhu loyi a nga lavi ku pfumela ku swilo swi humelerile denial ya onha evuton'wini bya munhu ku ala ku xiyimo xi humelerile mara munhu a ka a swi vona ku xi humelerile that's why mi kuma ku van'wanyani va swi kota ku n'wina loko mi tlelela tindlwini yena a ya a tlela kwele henhla ka sirha a ka a rila vusiku hinkwabyo i ku a nga pfumeli ku munhu loyi u fambile i denial yele ku na denial yo karhi se moni ku eka n'wina denial ya dlaya aleluya number 2 nchumu lowu ni nga wu kuma ni yi ni ya kuma ku i enga ku kwata loko ku humeleli swa ku fana na leswi munhu wa kwata aka ku kwata ka yena mi kuma se a ka a blame na van'wanyana hi xiyimo ene loko se swi za swi endla hi ndlela yeleyo swi nga pfuxa na tihuwa hi lero ku va na enga lero munhu loyi na loko a vulavula u kwatela un'wana na un'wana yoloye a hlanganaka na yena ene nchumu lowu nga kwata wu nga kota ku vavisa nchumu wun'wana na wun'wana lowu hlanganaka na wona a ni ku ni hundza hi movha ni na jarati rin'wanyana ni nga ri xava kun'wanyana se jarati leri ri basisiwile mara kun'wana ka ha ri na nhova hi le tlhelo se mara i main road laha ku hundziwaka hi kona se siku rin'wana loko ni ku ni hundza ni kuma nyoka yikulu yi ku yi hundza ya cobra liya ya Mozambican cobra dya dya tima hinkwako so dyi tati patu se ku nyanyuka ni ku Leyi na yi kandziya namuntlha ni lava ku yi bisa hi lero ni hleketa ku loko ni yi kandziyi nyoka leyi ni lava ku xi songasongana ni xi onha hi thayela. Heyi loko ni ku na hundza a ni tivi ku ni swi endlise ku yini ivi ni yi hupa ni yi kandziya cila cobra liya yi hundzuluka mina ni hundza ni ya yima le. Loko se ni langusa ndzhaku ni kuma ku se yi tlherini yi ya yima xikarhi ka patu yi tlakuka se yi hindza na munhu yi langusa lexi nga xi hlaselaka se. A ku ta taxi yin'wana taxi loko yi fika kusuhani ku cema vanhu lava nga le ndzeni ka taxi hi leswi nyoka liya a yi yimise swona ene ma swi tiva cobra ya kukumuka na laha ko tani ni vulavula hi anger sweswi ni kuma yi tele mina ni yimile tlhelo ni ku heyi mi nga tshineli kwalano pfalani mafestere hi ku loko yo nghena kwala ndzeni ka taxi yeleyo yi ta onha yi siva timovha leti taku yi hala ti tsandzeka ku hundza na leti taku yi hala ti tsandzeka ku hundza un'wana na un'wana swi vo ku laha ni nge chasi ku hundza nyoka liya yi kwatini liya se ku yimeteriwa timovha leti taku yi hala ti yima ti nga hundzi na leti taku yi hala ti yima ti nga hundzi mi ni pakile kule le loko se ku ri khale nyana ku ku hwii na timovha ti yimeterini ivi yi veka nhloko hansi yi hundzuluka ivi yi famba yi nghena nhoveni ni ku mina futhe swo zama ku kandziya nyoka a na ha ngeti se nyoka leyi a yi kwatile se sweswi a yi nga fambisa swona nchumu lowu nga yi nga ta hlangana na wona ya luma yi twe nge hi xona xi nga endla mistake liya se enga yi dangerous ngopfu loko ku ri na mintirho ya ku fana na leyi ku kwata hi fane hi lwa na enga hi lwa na ku kwata ku a swi fambeli kule na hina ene rito ra Xikwembu ri ri yini hi ku kwata ri ri kwatani mara ri nga peli ma ha kwatile i xidyoho mahlweni ka Xikwembu ku va munhu a kwata dyambu hinkwaro ri tlhe ri xa na siku ra vumbirhi a kumeka a ha kwatile se enga yi dangerous ngopfu a hi lweni na swona swilo leswi denial ku ala ku swilo swi humelerile na anger a hi lweni na swona swi fambela kule na hina hi ku loko swi te tano un'wana na un'wana u kwatile why swi humelerile xikwembu a xi ri kwihi why xi swi tshiki swi humelela hi lero hi na swivutiso leswi swa ku pfumala tinhlamulo ene rito ra xikwembu ri ri yini tinhlawutelo i ta n'wina na vana va n'wina na vatukulu tinhlawutelo hi leswi hi swi twisisaka Rito ra Xikwembu ri ku, Leswi mi nga swi twisisiki a swi le ka levhele ya n'wina, swi le ka levhele ya Xikwembu, swi tshikeleni Xikwembu. Amen. Number 3, nchumu lowu dlayaka mi faneleke mi wu tekela nhlokweni loko ku ri na mintirho ya ku fana na leyi i depression, ntshikelelo. Ene ntshikelelo wu vangiwa hi yini? Hikuva ku vi na denial le ku va na ku ala ku swilo swi humelerile mara munhu a ka a swi voni ku swi humelerile. Ivi ku va na anger ku nga ku kwata se swi ya swi ya mi tswalela ntshikelelo se mi kuma se mi twa makatla ma n'wina inge mi yo rhwala dyilo mi swi twa ku ma karhala hi leswi va swi vitanaka i i stress se ku va na stress xin'wana xa matimba ngopfu na yona depression ntshikelelo wa dlaya a wu kahle ntshikelelo loko wu nghena swi tshikelela na miehleketo ya n'wina swi tshikelela miri hinkwawo mi swi twa ku a ma ha koti ku endla nchumu se denial na anger ya fikisa munhu a ka xiyimo lexi aleluya xa ku a tshikeleleka a nga ha koti nchumu ene depression va ka hina ku na vanhu vo tala va nga lova va fa va lahliwa hi tshikelelo Munhu a lova kunene hi tshikelelo a ya a ya lahliwa hikuva a tshikeleleki ngopfu amoyeni na le nyameni embilwini ya yena emiehleketweni ya yena wa wa munhu va ku a a yimi layinini a benstore u yo nawa a nga ha pfukangi kasi a fola layini a ka ya ku hakeleni kumbe swin'wanyana kumbe a kala ku teka mali mara a ri na depression se ku wa ka yena depression yi nga ha pfumeli ku a pfuka lahaya ku na vanhu vo tala va nga fambisa sweswo a wa a vha a va miyerini amen se nchumu wo hetelela lowu ni nga hlohlotelaka wona a wu olovi nchumu lowu wa teka nkarhi mara pfumelelani xikwembu xi mi pfuna hi ku laha hi nga hlaya kona rito ra xikwembu leri yesu a va langusa a ku loko ku ri vanhu swa va tsandza kambe leswi tsandzaka vanhu a swi tsandzi xikwembu hi ku xikwembu xi kota hinkwaswo Se xa vumune lexi ni nga hlohlotelaka ngopfu eka va ndyangu i ku amukela acceptance ene a swi olovi ku amukela Swi lava Xikwembu xi nghenelela hi matimba xi mi pfuna mi kota ku amukela hi ku a swi olovi swa teka na n'hweti leswi kumbe tin'hweti tinharhu mara pfumelelani process leyi yi tirhiwa hi vatilo yi tirhiwa hi Xikwembu loko mo kota kwalano ka ku amukela ku swilo swi humelerini a hi nga swi cinci Xikwembu hi wena u nga na rito ro hetelela eka hinkwaswo mo vona mi kota ku hanya kahle vutomi byi ya emahlweni mi ri lavo tiya acceptance yi na matimba ngopfu ku amukela ku swilo swi humelerile aleluya va khale va ku loko mati ma halaka ma halakini a ma ha ololeki laya a hi swona se ku na swin'wani loko swi humelerile mi swi vona ku leswi swi humelerile laha ho boheka ku amukela kulukumba un'wana a ku leswi mi nga ta ka mi nga swi cinci swi amukeleni loko mi swi vona ku leswi hi nge swi cinci ho ti vavisa mahala aleluya swi fana na munhu sweswi ni kwata loko ni kwatini ni pfuka ni byela n'wana wa mina na n'wana wa jaha le kaya ni ku ya hanyelo ra wena ku sukusela namuntlha wa ha ri n'wana wa mina swi ta cinca ku hi n'wana wa mina munhu luya ku na swin'wana hi lero um ku na tijini tin'wana laha ndzeni ka mi ti nge le ku fambafambeni ni nge swi susi swilo leswiya hambi no kwata njhani ku a wa ha ri n'wana wa mina ku sukusela namuntlha no ti vulavulela hi nomo but in reality ka ha ri n'wana wa mina swi nge cinci sweswo hambi no pfuka mina ni byela mhani ku ya ku sukusela namuntlha a ma ha ri mhani wa mina mi ni kwatisi ngopfu swi nge cinci ku i mhani wa mina ene va ni beburile ku na swin'wana a swi cinceki hambi no lava ku swi cinca a swi cinceki aleluya hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa va ndyangu mi nga ti blame ka leswi nga humelela munhu ku eka n'wina a mi na nandzu phati ya n'wina mi tirhini ya ku makwerhu a kota ku boxeketa a humelela swi kota ku ya fika kwala swi nga fika kona se etimhakeni hinkwato ti tshikeleni xikwembu xikwembu xi kota ku tirha aleluya a hi pfaleni matihlo ya hina ni khongela xikwembu lexi hanyaka na khongela hi lowu muti va pfuni u va kotisa u kotisa vatswari u kotisa vamakwerhu kotisa rixaka leri xikwembu na vana u kotisa na nsati wa mufi ha khongela xikwembu xa matimba leswaku u nghenelela hi matimba u va nyika matimba lamantshwa na tinhlavutelo letintshwa ta ku kota ku ya emahlweni xiyimo lexi we xikwembu a xi olovi kambe wena loko u nghenelela swa koteka ha khongela sweswi namuntlha ni mundzuku ni hi laha ku nga heriki teka ndhawu Jehovha wa mavandla u tiyisa vandyangu ni khongelela na ti-logistics hinkwato leti va nga ta va ka va ti endla ku lunghiselela ntirho lowu xikwembu va nyiki matimba na lava nghenaka kona a tihofisini na lomu va nga ta va ka va famba kona a va kumi favor ya ku va va kota ku hatliseriwa va pfuniwa va nga ri ku kholeriweni na khongela sweswi hi vito ra matimba ra Yesu xikwembu xa matimba teka ndhawu namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki sala kahle na vandyangu u famba kahle na hina u va kotisa ku ya emahlweni hi vito ra Yesu amen katekani hi vito ra matimba ra Yesu Kreste amen, amen. Ha, hi khensi.